is this, a Supra? Whoa! Is that a Supra? Devenir gris. Devenir gris. One man on a lonely platform, one case sitting by his side, two eyes staring cold and silent, shows Toyota, let's go places. Un homme dans une gare isolée, une valise à ses côtés, deux yeux fixes et froids, montre de la peur dans cils, se tourne pour se cacher. Sans la pluie comme un été anglais, entend les notes d'une chanson lointaine, sortant des dernières apostères, espérant que la vie Kurwa, drifterzy! Co wy drifterzy odjebaliście? like an English summer. Hear the notes from a distant song. Stepping out from a backdrop poster, wishing life wouldn't be so long. devenir gris. It's a Miata. Devenir gris. Devenir gris. Devenir gris. Devenir gris.
Tak druhý auto, pojď. Dobře. Tak jo, jedeme hlavní auto, volno. Hlavní auto. A pravý auto. Jaj, bože můj. Pojď. Tak černá, rozjeď to. Tak, červená. Tak jede, černá. Červená. Tak pojď, bouzat to. Toyota. Tak jedeme. Zetko. A Toyota. Pojď mi, já to ukaž. A Toyota. Tak se ukaž sebe. A Toyota. Civikem. A Evo. Kdo je pro Civika? Tak pojď, předveď se za Civikem. Evo. Tak ukaž Vétek. Zetko.
pojď za hustí.
stardust made by levitation.